promises ami khan diye. Ami khan laga kunba tu nijor laga wife ke apni laga birthday te itu dibo koina promise kore. Nohole nijor laga bacha ke itu kini dibo koina promise kore. Nohole kunba boyfriend girlfriend thaka maje te bi eneka promise ekta thake. Eneka kuribo, eneka lobo, eneka ekta hole bi their promises are failed. Ami khan laga promise bi fail hobo pare. Hole bi Ishwar laga promise, Ishwar pra dia laga itu hole ketia bi fail nohoi. Tai laga promise tu perfect ase aru never fail. Itu karne aji Ishwar laga promises tu ki ase, itu ekta duita ami khan sabo. Human promises tu hole fail hoi jai, pura nohoi, khotom hoi jai. Hole bi Ishwar laga promise tu hodai din itu thaki ase. Itu karne let us turn our Bible to Psalms 145 verse 9. Psalms 145 verse 9. Ami English pra puri dibo aru nijor nijor laga Bible pra sabole paribo. Apuni ki ase, ki tribe, ki community, itu laga Bible thakishe koile sabole paribo. Ki nimite ami khan yate alag alag tribe ase aru alag alag community ekta thaki ase, hole bi we are one in Christ. Ami khan ekta ase Jisu Kristo ke pa karne. Aru ami khan saishe koile ami khan ekta he ase. Adam and Eve laga tate pra saishe koile. The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his work. The Lord is good to all, and his tender mercies are over all his works. Yate ami khan sabole pai, Ishwar tu kiman bhal ase sob nimite. Aji jun manuhe Ishwar laga promise tu bujise, aru nohole Ishwar laga promise tu paise, tai laga jiban nimite ekta bhal ase, koina etu bi ekta ase. Aji ami khan, God the Father has promised to send his Son to this world, to save to the world. Aji ami khan saishe koile dikhibole pai, Baba Ishwar tu etu prithibi tu wicked world tu hole bachabo karne tai ekta promise, ekta rista ami khan ke rakhise. Aru etu rista tu ki ase koile, tai khali mukh pra koa ekla nohoi kena, tai tu hole tai laga ekmatro putro tu etu prithibi te pathai dise. Tai promise tu fulfill kuribo karne. Aru etu promise tu ki thakise? The Savior, Jesus Christ ke pathai dise etu prithibi te. Gutei world tu bachabole karne, gutei tribe community ki ase, jati ki ase, etu sob ke bachabo karne tai promise kurise. Etu wicked world hole aru bi ekta bachai dibo. Aru tai laga promise land te ponchabo karne, promise land te log pabo karne, aji ami khan tai laga ekmatro putro ke etu prithibi te pothaise. Tai laga promises tu ketia bi fail hua nai. Aru tai kenika koise, etu prithibi te tai laga ekmatro putro ke pothai dise, the Savior. God has brought the Savior, Jesus, as he promised. Ami khan Bible te saise koile Acts 13 verse 23 te saise koile etu dikhibole pai. Promise kurise. Aru etu Savior tu kun ase? Etu Savior tu kun ase? Aji ami khan ke eternal life dia, ananto jivan dia laga Ishwar ase. Etu karne koise, "For God so loved the world that he gave only his begotten Son." Khali ekmatro putro etu prithibi te pothai dise. Etu koise, jun manu biswas kuribo, tai tu hole ananto jivan tu hobo. Aru etu ananto jivan tu pai lobo koa ase. They will receive eternal life. Those who believe Jesus Christ and accept Jesus Christ in their life. Jun manu he etu promise tu, etu dia laga promise tu, etu prithibi te dia laga promise tu pothai dia tu, jun manu he bow down kuribo, biswas kuribo, grohon kuribo, tai tu hole ananto jivan tu pabo koa ase. The Savior who can give us eternal life, who can give us good health, healing lage koile bi tai logote ase. Bhal ekta source lage koile bi tai logote ase. Ananto jivan lage koile bi tai logote ase. The promises of God. Isor pra etu promise tu pathai dise etu prithibi te. Aru ami khan kiman jon aji Holy Sanctuary te gather kura thaki ase, etu promise tu ami khan receive kurise, etu promise tu ami khan grohon kurise, ami khan loi loise, ananto jivan tu paise, khushi tu paise, eternal life tu ami khan paise. Etu karne Isor laga promise tu ketia bi fail hua nai. Aji ami khan manu jati laga promise, ami umuk manu ke kobo, "Umuk din te apuni ke dibo de, umuk din te apuni laga kiba tu terai dibo de." Apuni akha kuri ase, the day that he has promised to give you. Ekta date ase, apuni ke promise kurise, etu din te apuni ke ponchai dibo, kuri dibo koi kena apuni rukhi ase. Etu din bi khotom hoi jaise. Aru dusra din bi khotom hoi jaise. Manu laga promise tu fail hoi jai. Hoile bi Isor laga promise tu ketia bi fail nohoi. Aji tai keneka koise, etu prithibi ke bachabole tai promise kurise, tai laga ekmatro putro ke prithibi te pathai dibo, aru hosa pra tai pathaise. Aru aji jun manu etu Savior ke receive kurise, tai khan tu eternal life paise. Aru jun manu aji changai bisari thakise, etu Savior logote changai tu paise, healing tu paise, comfort tu paise, shanti tu paise. This is the promise of God. Second thing tu ki ase koile tu Holy Spirit, Pavitra Atma ami khan ke dise. Luke chapter 24 verse 49 te koise, "What my Father has promised, power from on high." Tai koise, jitia Jisu Kristo aro ascending kuri kena jaise, Baba logote poncha time te Baba tu koise, "Ami tu dusra ekta pathai dibole ase, and that is the Holy Spirit, the Comforter." Pavitra Atma, Pavitra Atma laga kam tu ki kuri ase aji etu time te? Ami khan ke guide kure, ami khan ke lead kure, ami khan ke comfort kure, ami khan ke shanti de. The Holy Spirit, He comfort us, He lead us, and He guide us. When we are in distress, jitia ami khan chinta hoi thakise, jitia ami khan dukh pai thakise, jitia ami khan suku pani giri thakise, Pavitra Atma pra ami khan ke comfort kurise, Pavitra Atma pra ami khan ke shanti dise, Pavitra Atma pra ami khan ke ki kurise, guide kurina lead kurise sob jaga te. Hey, ami khan laga suku pani giri thaka time te, ami khan dukh pai thaka time te, Holy Spirit pra, Pavitra Atma pra ami khan logote kam kurise. Etu karne those who receive the Holy Spirit, kun manu he Pavitra Atma ke receive kurise, aji miracle kam kurile parise, aji asurit asurit kam kurile parise. Ki nimite? When the Holy Spirit works in you, jitia Pavitra Atma ke apuni laga jiban te kam kuribole dise, revive kuribole dise, renew kuribole dise, ami khan laga thoughts, bhabana, chinta bhabana sob tu ulai kena, Isor apuni he kam kuribi, Pavitra Atma apuni la, moi laga jiban te thakibi, apuni he mightily apuni kam kuri kena power from on high, upor pra dia laga ekta powerful ekta ki ase koile tu Pavitra Atma tai promise kurise, aru aji etu prithibi te tai pathai dise. Aru etu pra he ami khan ke Pavitra Atma pra he ami khan ke bujibole shakti dise. Ami khan laga life te kiba ekta golti kam kurise koile buji kena ami khan laga jibon te dukh pa tu, kanda tu etu ase de. Kunba jaga te ami khan rasta bon hoi kena thakise koile, Pavitra Atma pra he ami khan ke kai kena, hey, etu rasta phale jaise koile ami khan dukh pabole ase. Etu kam kurise koile ami khan dukh pabole ase. He warn us. Ami khan ke warn kure, ami khan ke etu karne guide kure, lead kure koi ase. Number 3 te ki ase koile tu eternal life. Titus 1:2 te saise koile, tai ami khan ke promise kurise, jun manu he Jisu Kristo ke biswas kuribo, ananto jivan tu pabo koise. Hope of eternal life, which God promised. Titus chapter 1 verse 2. Yate saise koile, etu karne ami khan ke yate Psalms te dhanyabad dia laga, yate koise, "The Lord is good to all." Sob karne Isor tu bhal ase koa tu etu ase. Etu karne Bible te bi koise, "Oh, taste and see that the Lord is good." Etu karne taste kuri sabi apuni laga jiban te Isor tu kiman bhal ase. Aji bi ami khan dhanyabad dibo lage. Ki nimite aji morning te ami khan jitia uthise, gao mangso sob hilise, tina hole ami khan tu paise, moi laga jiban tu itia bi ase, moi laga saas tu itia bi ase. Etu karne He is good to all. Tai sob nimite bhal ase. Etu karne homoi pa time te, gao mangso thik thaka time te, Isor ke grohon kuribi, eternal life tu receive kuribi. Hope of eternal life. Akha ekta dise ami khan ke. Etu hope tu ki ase? Moi mora piche te bi ekta akha tu ki ase? Isor logote ponchibole para eternal life. Prithibi te thaka time te, etu karne ami khan Jisu Kristo ke receive nokurise koile, etu karne Gospel of John 14:6 te koise, "I am the way, the truth and the life." Aru murti ke jabo lagibo. Jisu Kristo ke ami jodi najaise koile, Baba ke log kuribole naparibo koi ase. Etu karne yate koise, tai ke receive kurise koile, ami khan laga hope tu ki ase? Asha tu ki ase? Eternal hope. Etu apuni receive kuribo. Etu karne Jisu Kristo jeneka ami khan ke etu prithibi te pathai dise. Aji Baba Ishwar tu promise kura nishina, Savior ke pathai dise, Pavitra Atma ke pathai dise, eternal life tu apuni khan receive kuribo koise, aru bishi manu aji receive kurise. They receive eternal life. Bishi manu ananta jivan tu pai loise. Khushi ase aji Ishwar pa manu khan tu. You are blessed. Apuni khan tu ashirwad thaka manu khan ase. Jun manu he Ishwar ke grohon kuri loise, accept kuri loise. Apuni laga life te, "He is my Savior. He is my Savior," koi kena apuni khan nijor mukh pra confess kuri kena grohon kura manu khan tu eternal life receive kura manu tu blessed ase. Etu nishina Baba Ishwar tu ami khan ke promise kura tu ami khan receive kurise. Etu ekla nohoi kena number 4 te material blessing. Deuteronomy chapter 15 verse 6 te koa ase, "For the Lord your God will bless you as he has promised." Material blessing ami khan bishi pai. Taka poisa pale he ami khan to bishi blessing paise. Enika bhabna kuri ase. Aji ghor bohibole pa bi ekta Ishwar laga blessing ase. Baris gira time te nibijibo karne ekta ghor pai kena material blessing etu ase. Kunba laga jibon te gari blessing kurise. Kunba laga family te taka poisa blessing kurise. Kunba laga family te mati bishi ase, blessing paise. Material blessing that you have received. Ephesians chapter 1 verse 3 te koa ase, "Spiritual and material blessing is from the Lord." Ishwar laga ase. Aji prithibi te ami khan kunba laga te bank balance tu bishi thakibo pare, gari bishi thakibo pare, hoile bi when you lose your life, jitia apuni laga jibon etu prithibi pra harai jaise koile, ami khan eku loi jabole napare. Nothing you can return back. Apuni eku loi jabole naparibo. Eku loi jabole naparibo. Etu karne Ishwar tu ami khan ke ki dise? Ishwar tu ami khan ke ki dise? Pinda ura, taka poisa, ghor bari, gari sob dise. Material blessing that God has bestowed in our family, in our life. Aji ami khan la porivar te dise. Ki te apuni ke dise, tate he apuni ekta contentment hobo lage. Jo ami khan koa nishina Ishwar ki dise tate he satisfied ekta hobo lage koa ase. Manu laga life tu ketia bi satisfied nohoi de. We are like a balloon. We are like a balloon. Ami khan balloon sob manu jane. Ami khan jitia hawa tu, air tu ami khan blow kure, ami khan phuke. Balloon tu aru olop phukibi na, aru olop phukibi na, aru olop phukibi na, last te ki hoi jai? Etu burst hoi jai. Ami khan manu laga life tu enika ase. Aji gari dise na, kali manu laga olop bhal ekta last technology laga gari ahishe koile, ai, etu pale kiman bhal. Etu dia piche te aru etu ekta ahishe koile, etu pale kiman bhal. Ami khan satisfied ekta kuribole napare. Hoile bi Isor tu koise, material blessing apni khan ke dise toh. Apni laga jibon te comfort hobo lage, satisfied ekta hobo lage, shanti ekta hobo lage. Isor tu etu dia bi bishi ase de. Isor laga kotha te koa ase. Ami against koa nai, gari bangla thaka ka etu khan against koa nai, hoile thakibo lage. Hoile bi ami khan manu jati tu hoile ki satisfied na thaka ekta ase. We need more. We need more. Na, ami khan etia koa nishina, India laga richest manu, ami khan etia saise koile Mukesh Ambani khan, Amitabh Bachchan khan, tai khan bi aru lage, aru lage, aru lage, aru lage, etu he ase. Man never satisfied, but God has said to us, aji Isor ami khan ke koa tu ki ase koile tu, Isor pra promise kura tu, apni khan logote ji material blessing dise, tate he apni khan satisfied hobi. Be content what you have received from God. Paul te koa nishina, Paul laga life te, tai laga life te ki paise, tai contentment hoise. Tai laga jibon te tai satisfied hoise. Ekta jaga te tai thakina khushi paise. Aru Isor tu etu nishina dangor bless kurise. Aru promises saise koile ami khan dikhibole pai, crown of life. Crown of life. Ami khan Jivan laga kiriti ami khan ke koise. The crown of life that God has promised to those who love Him. James chapter 2 verse 5. Jivan laga kiriti apuni ke dibo koa ase. June moi ke prem kore, june moi ke morom kore. Etu pra Bible te koise, gutei mon pra, gutei takot pra, gutei bhabna pra moi ke prem koribi. Deuteronomy te bi koa ase. Aji ami khan parishe na para nai. Ishwar ke prem kuribole parishe na para nai. Ishwar ke morom kuribole parishe na para nai. Ami khan laga jivan te, etiya coronavirus hoi thaka time te bi, ami khan laga jivan te corona log pa nai. Ami khan bhal pra thaki ase, khushi pra thaki ase, shanti pra thaki ase, good health pai kena thaki ase. God has still love us. We need to love Him.